Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo moratuwa wa ka re le ba Morena Modimo ka monyetla o a re fileng ona hape letsatsi la kajeno ho tla bua ka lentswe la hae. Morena Modimo teng wa tshebetsa ka nnete o sebetsong kaofela ha rona re ntse re bona mohau wa hae, re bona ho loka ha hae, re bona ho matlafatswa ke yena ka lerato la hae jwalo ka Modimo wa rona. O ntse a re etsa hantle, a re namolela, a re hlolela ka mohau wa hae, re ntse re bona kganya ya hae, re bona lerato la hae, re bona re matlafatsa, a re apesa mohau, a re apesa tshireletseho, mme re a tseba hore o na le rona, mme re bahlodi ka lebaka la hae hobane ke Modimo ya lokileng ya tshepahalang. Moratuwa wa ka, le haeba ho thwe dintho ha di sa sebetsa hantle, ke o kopa ka lebitso la Morena Jesu hore o no behe Morena Modimo ka pele, mme o behe Morena Modimo a tswele pele ho sebetsana ka bophelo ba hao, o tla o apesa ka lerato la hae. Moratuwa wa ka, Morena Jesu o ya tshepahala, o a boloka, ke monamoledi wa rona, ke mosireletsi wa rona ya leng teng. So moratuwa wa ka, le haeba e ka bona eka dintho ha di sebetse hantle tjena, ha moratuwa wa ka o tseba hore nako e ntse e tla yo Modimo a tlo lokisa dintho tsa hao tseo o neng o bona eka ha di sebetse hantle. Dumela Modimo, tshepa Modimo, tshepahalla Modimo, bophelo ba hao bo fetohe. Modimo o fetola bophelo ba motho, Modimo o matlafatsa motho e mong le mong. O ka ba le bofokolonyana ka jeno, empa ne ke rata ho tisetsa ke re Modimo o ntse a lokisa. O ka nna bona dintho di sa tsamaye hantle ka nako nngwe ebile Morena Modimo o bua le wena hore se ke be wa tloha sebakeng sena o ko dule mamella, hobane hona le ntho eo ke batlang ho etsa ka wena sebakeng sena, hona le ntho eo ke batlang ho ikwetlisa ka yona ho wena, hona le ntho eo ke ratang hore batho ba tla ba bone bo Modimo ba ka wena ka lebitso la Morena Jesu Kriste ya lokileng. He moratuwa wa ka, ke rata hore ka mantsana ke re se ke be wa tshoha, tiiselletsa Modimong, mme o tlo bone hore Modimo o tla o apesa ka matla a hae, o dule Modimong, o tlo bone hore o tla o apesa ka lerato le ka polokeho ya hae. Mantsibeng ka letsatsi la kajeno ke rata ho tlo bua ka molaetsa o reng kutlo e bohlokwa, kutlo e bohlokwa. Moratuwa wa ka, Morena Jesu hangata o tlo bona ha ntsa bo ntse ke ya nang di ditsebe ho utlwa a utlwe, ya nang le ditsebe ho utlwa a utlwe. Lo taba ena ya kutlo ya ho utlwa ke taba e bohlokwa haholo, yeo re lokela hore re kenye tshebetsong, re sebedise ka mehla yohle hobane kutlo e bohlokwa haholo hore re tle re fumane thuso eo re e hlokang, re tle re fumane matlafatso, re tle re fumane thabo, re tle re fumane nyakallo, ke hobane fela re na le kutlo. Ka nako e nngwe re ka hlolwa ke menyetla ya rona ka lebaka fela la ho hloka kutlo. Wena moratuwa wa ka, e leng hore o ka ba di ditsebela fela ha utlwe, e leng hore ka nako nngwe re hloka re utlwisise seo Modimo o se bolelang. Mohlomong Morena Modimo wa ba bua ka bahlanka ba hae, a bua ka batho bohle bo re kopanang le bona, makama re fa mantswe a hore kgothatsa, mantswe a re tlatsa ka tshepo, re tiang, tshepang, le tseba hore kganya e sa le teng. Ha le dutse le ntshepile le tlampona ke le Modimo, ke sebetsana le maphelo a lona, ke le fetola, ke le matlafatsa. Ye mo a re ntate Thulo ke ka ga sekoti hadi ho bohloko bima bophelong ba ka, e re ko jwetse bona moratuwa wa ka, ntho eno ke ntho ya nakwana fela, Modimo o tla o ntsha sebakeng seo, hobane Modimo bua mantsana lentswe la hae ore ke Modimo ya etsang ntho e ntjha e sokang e etsahala. Ke fa banna batho manna ha ba tsamaya le hwatateng, ha batho ke ba file tsela ke tsamaya ke ba fa manna, ore nna ke Modimo ya phunyang didiba le hwatateng, mo ho leng hotso mo omeletseng, hore didiba ke a di hlahisa le hona moo, thoteng e tshehla e tletse mehlabohlabu ke hlahisa tsela hona moo. E le hore Modimo o etsa ntho e fetang kutlwisiso ya motho ka bomong, o re etsetsa ho feta ka moo rona re ka nahanang ka teng. So moratuwa, ha re ke re be le kutlo he, re mo mameleng ha bua le rona. Monna ye mong ya bitswang Samuele, Morena Modimo na moholetsa hangata, ya ba ntsa utlwa ka Elia moprista o ntsa moholehetsa, empa qetellong ya hore bane a thuse, ya ba hore ke nna enwa morena, mme mo morena ileng a mo fa tataiso hona teng. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bakwa hore le hore Modimo o kgona ho bua le rona, Morena Modimo o kgona ho bua le rona ka mehla yohle, a re tataise, a re thuse, a re tlatse ka matla hore mo ke batlang le teng ke batla le tswe le mona ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Ha re lentswe la Morena Modimo he, re bala bukeng ya Genesis chapter 26 verse number 1, 2, 3, re be se re bala hape verse number 13 and 12 and 13. Ha re bala ke tlo bala ka mantswe a Senyesemane. Verse 1 ere, now there was a famine in the land
beside the former famine that was in the days of Abraham. Isaac went to Gerar to Abimelech, king of the Philistines, and the Lord appeared to him. I want us to mark this word. And the Lord appeared to him and said, do not go down to Egypt. Do not go down to Egypt. Dwell in the land of which I shall tell you. Sojourn in this land, and I will be with you, and will bless you. For to you and to your descendants I will give all these lands. I will fulfill the oath which I swear to Abraham your father. I will multiply your descendants as the stars of heaven, and I will give your descendants all these lands. By your descendants all the nations of the earth shall bless themselves, because Abraham obeyed my voice and kept my charge, my commandments, my statutes, and my laws. Let's read also verse number 12 and 13. And Isaac sowed in that land, and reaped in the same year 100-fold. The Lord blessed him, and the man became rich, and gained more and more, until he became very wealthy. We have read it. Ho jwale di ipuelele maphelong a rona, mme re kopa le fetise ka moo ntate wa rona o hloka go le fihlele e molemo wa rona ka teng ka lebitso la Morena Jesu, amen. Moratuwa wa ka re badile temana ke tsena. Temana tsena di bontsha hore ho no ho ile ha ba le tlala, mme ditaba tsena ha o di sheba haholo mmokotaba wa tsona di bua ka motho ya neng a bitsoa Isaka. Ha ke re shebe hanyane fela ka Isaka. Isaka ke mora wa ntate Abrahama le mme Sara. Isaka ha o sheba ho hlaha hae o hlaile botsofading ba mme Sara. Nako mme Sara a neng a se a tsofetse haholo, ke nako ntate Isaka a ile a hlaha. Jwale yena ntate Isaka eo ya ba Morena Modimo ka letsatsi le leng bua le ntate wa hae ntate Abrahama, ya ba hore ho yena mphe moraena wa hao o nketsetse sehlabelo ka yena moraena wa hao wa o qetela yo mo fumanetseng botsofading ba hao. Mona ya ba tshepo e kgolo hore Modimo o na sa bone hore Modimo ha ba botsofading ba ka o mphile e mong. O hopole hore ntate Abrahama na sa ile a tshepiswa hore ke tla o fa ditloholo tse tswang ho wena le mofumahadi wa hao, tse tla ba ka dinaledi. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Jwale mona botsofading ba hae ka mora dilemo tse ngata tsa ho ema, a ntse a emetse mora, a emetse tshepiso ya Modimo. Yo Modimo a ile a mo tshepisa yona ha neng a mo tlosa sebakeng sa hao a re ke tla o etsa setjhaba se seholo. O sa fumane mora o thwe tswa mo etsa sehlabelo ka yena. Jwale mona re betse re bala ditaba tsena tsa ntate Isaka he. Mona re bala ditaba tsa ntate Isaka nako e kang ho no hlahile bothata, ho hlahile hore ebe ntlala e ba teng, komello e ba teng sebakeng seo. Komello ya kgolo ya ba e ba teng, mme ho komello ena ene se le komello e ngobane ho no ile ha ba le komello e nngwe pele. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwa haholo. So mona komello ena o thwe ha ene ile teng jwalo, ho bona le ka batho ba ka nako e mohlomong ana le diphoofolo na tloa a o sheba mo e ka ba metsi a tla ba teng le jwang bobeteng nako eo ya komello. Empa ntate Isaka boemong bona ya ba Modimo bua le yena re se ke ba wa ya Egepeta. E ka nna ba mona ke thuto hore Egepeta e ka nna ba metsi ana le teng ka nako eo. Se ke ba wa ya Egepeta, empa ne ya mo ke tla o bolella hona teng, mme ke tla o jwetsa o ye hona mono, mme o re ke tla ba le wena ke o hlohonolofatse. Ke tla ba le wena ke o hlohonolofatse. Re tshwaye mantswe yana hore motho ena o utlwa lentswe la Modimo. Modimo o mo fa tahelo ebile o mo fa tshepiso ya ho phethahatsa taelo ya hae. So moratuwa wa ka ntho eo re lokelang ho etsa ke hore ha re utlwa lentswe la Modimo re le mamele, hobane lentswe la Modimo le tla hape le taba ya hore na puseletso e tlo ba efeng. Tshepiso ya hore ha o entse tjena Modimo o tla o etsetsa efeng ke efeng. Mona mo re balang teng Morena Modimo o itse I will be with you. E le hore ho ba le Morena Modimo ho tlisa ditlhonolofatso tse multiplied. Hallelujah. Or I will not be with you only, but I will also bless you. Hallelujah. God
God also blesses his children. So moratuwa wa ka, we need God who can be with us. We need God who can bless us. We need God who can make us prosperous. We can prosper if we are with him. If you read the same book of the Bible, the book of Genesis chapter 39 talks about Joseph. It says God was with Joseph, and whatever that Joseph was doing, he was successful. So God made us succeed in everything that we do if we believe in him. Hallelujah. So when I look at lentswe la modimo hare sekeba wa tloa mona kapa sekeba wa ya sebakeng se itseng kapa sekeba wa etsa ntho e itseng lebitso la morena Jesu a le boko haholo ka nako e nngwe moratiwa wa ka re na le gore re qetele dintho modimo a sa itse tloela ntho ena hobane ho na le motho ya molemo yo ko betseng yona ka nkane motho yo mongwe a bua mantsana o bua mantsana o re o motho ye maka twa boloka dinthonyana tse nyenyane a boloka o lahlelwa ke ntho tse nyenyane ya o lahlelwa ke ntho tse ngata. So mona ntate Isaka o utlwa lentswe la modimo. Lentswe la modimo le Isaka sekeba wa tloa sebakeng sena wa ya sebakeng se seng dula hona mona hobane ke tla ba le wena ko hlonolofatsa dula ditshepisong tsa ka Isaac ke tla ba le wena Isaka ho isa dipheletsong tsa lefatshe ke tla ba le wena Isaka ke tla o tlatsa ka matla a ka Isaka sekeba wa tloa sebakeng sena lebitso la morena Jesu a le bokwe ya ba mona o utlwa lentswe la modimo ha re fihla verse number 12 ere ya ba walema selemong sona seo sa komello selemong sona seo sa tlala selemong sona seo se ne ka dintho di etsahale batho bohle ba lahlile tshepo ya ba Isaka ka utlwa lentswe la modimo ho modimo itse ke tla ba le wena ke tla ba le wena ke tla o hlonolofatsa ke tla boloka di ditloholo tsa hao modimo ha hlonolofatsa motho o hlonolofatsa le moloko wa hae o hlonolofatsa le bohle ba tlang ka mora hae. So mona ke tshepiso e tiileng hore ha re dutse lentswe la modimo ha re dutse re etsa ka lentswe la hae wena ile modimo tla re ifa hobane ha na le rona boteng ba hae fela bo bolela ntho e kgolo bophelong ba rona morena Jesu ha bua ka boteng ba modimo bophelong ba motho o re nna ke sefate sa nnete sa morara lona le makala mme a le kekele la bea letho ka ntle go le nkgumagele lebitso la morena Jesu a le bokwe mona mo ntate Isaka le nteng ga bona tshepiso ya ifuang hore I shall multiply you, I shall make you great, you shall dominate if I am with you. Ke modimo ya bua mantsiana mme ntate Isaka o nka mantsiana bebele ga betseba walema selemong seo ya ba ya masimo motlhomo batho bohle bana ba re le monsena ha ona thuso le monsena ke tlala le monsena ha ona theta re tsela molemo ya ba walema selemong sona seo bebele go bolella mantsiana ire ya ba motho ena o kotula ha le kholo o feta ka mo batho ba kana hanang ka teng ya ba ntho tsohle di a boela hana ha o bana ka tsa semona ho tlo motho ena ba wa iketseya ya ba ntho tsa hae ntse di eketseya ya ba motho ena o ntse a hola a bua moratuwa wa ka o ka ba le potso mantsibo e ngare tsa sila ka sheno ya gona motho yo mongwe bana ntse ama fela ke ka lebaka fela la bona o ile a utlwa modimo ya ba modimo o seke ba wa tswa kerekeng ena batho wena ha ba hona le batho ba tsheyakang ka wena hona le batho ba iketlisa monate ka wena seke ba wa tswa kerekeng ena hobane hona le ntho ke batlang ho etsetsa yona ke santsane ko o lokisa e ka nna ba tsamaya le qhubung la komello motho yo mo bua mantsana o re sefate Maria se lahla makgasu ka nana se shwile ha se hore se shwile ha tabula le fihla se bontsha bophelo se a bontsha rona sona ke sefate se jwang moratuwa wa ka e motara twang ke morena Jesu e ka nna ba feta ga komello e jwalo e ka nna ba feta mo e ka ngola ga magasi e re go jetse mona moratuwa wa ka ha se go bophelo ba hao bo fedile ha se go bophelo ba hao bo feletse hona mo ha fela modimo a ntsana le wena ha fela morena Jesu a ntsana le wena ona le ntentsa yo modimo a tla etsa thuto kena re fumana ka ntate Isaka o utlwa lentswe la modimo ya ba lentswe la modimo le go dula sebakeng sena se ke ba wa tloa sebakeng sena because ke tla ba le wena because ke tla o hlonolofatsa moratuwa wa ka ho ja ntate Isaka ha ka utlwa lentswe la modimo ya ba o etsa ka mo aneng a nahana ho nepa ka teng ya ba o etsa ka mo aneng a ikutlwa ka botho ka teng motlhoma ka ba sa thola kotulo ena e kgolo empa le mona ha o bala moratuwa wa ka ho ke ba modimo ntse a mo phagella
mamella moratuwa wa ka ke bua le wena mantsweng a letsatsi la kajeno e ka nna ba batho ba o nyahamisitse ba bona o sa thole mosebetsi e ka nna ba batho ba o nyahamisitse ba bona kgobe ya hao e sa tsamaye hantle ba re na ko bona o na le modimo yona wa hao ba re bona re ka o fa dintho tse ka o thusang e re ko jwetse mona moratuwa wa ka se ke ba wa di nka tsona ntho tseo tsa bona ke dintho tse tla etsa gore modimo a tloe go a ye a o tloele di tla etsa gore modimo a o lahle lebitso la morena Jesu ha le bokwe moratuwa wa ka modimo ya ba bua mantswe ana o re ke tla ba le wena o isa dipheletsong tsa lefatshe yena modimo eo o ile a ba le ntate Isaka nakong ya komello bebele re a kotula ha legolo ya ska ba koti ya ska ba katlo ya selemo seo fela ya ba tsa ho ba le katlo ya lemo tse ngata ya ba o na ntsa gola haholo ha o bala bebele mona o ya tlase ya re ba motho o ntsa gola ho batho ba mo ba ile ba re o sobile o re feta ntate o sobile o le ka hodimo ho rona re kopa o saye sebakeng sena moratuwa wa ka modimo o promote batho ba ntse ba le teng modimo o promote ene ka hona letho nga o phahamiso twa letho mo ke ka lebaka le hona le pina e reng a ntlosa mona a mpeya mane ko bana modimo o na le bokgoni moratuwa wa ka ba ho ga o tlose mona a o behe mane modimo yeo ya tlosang batho modimo yeo ya phahamisang batho a ka o tlosa le wena moratuwa wa ka sebakeng seo leng ho sona a ka o tlosa boemong bo leng ho bona ba bophelo selemong seo e ka dintho a di tsamaye hantle selemong se e ka o omeletse moratuwa wa ka ebe o utlwa modimo a ntse a re o utlwa mahlanka ba modimo a ntse a se ba tlohela modimo mamella hanyane fela dintho tsa hao di tla loka moratuwa wa ka haeba o batla o tseba ka taba ya mamello o botse mme Sara haeba o ile a ema dilemo le maemetse moradi o botse mme Anna o tla o ba le bopaki ba o ema a emetse tlogo modimo a tla itlotlisa ka jeno re bua ka ntate Samuele lebitso la morena Jesu a le bokwe moratuwa wa ka botsa mme Rachele o tla o jwetsa bohloko mohlomong ba ho ema le monate wa ho ema le monate wa ho tlotiswa ke modimo ha ka o ema ha hao baratuwa ba ka modimo eo o ntsa le teng le kajeno o ntsa sebetsana le rona haeba ho omeletse bophelong ba hao haeba ho omeletse ho thata ha o bone na o tlanka yengwe e kopanye le eng baratuwa ba ka ka lebitso la morena Jesu ke kopa modimo a re thuse re mpe re tiselletse maemong ohle mo apostola Paulo se bua mantsana o re pele thabe mo ka dinako tsohle le pele thabe ka mehla yohle rapelang ka dinako tsohle baratuwa ba ka ke thabo ka mehla ho dula re tshepile modimo baratuwa ba ka ha re dutse modimo bophelo ba rona bo tla fetoha re tla ba batho ba ntjhafetseng re tla ba batho ba tletseng ka lerato la modimo bebele bua mantsana e re ya ba ntate Isaka o ntse a hola baratuwa ba ka o ntse o hola o tsela pele ho hola hobane le tlotlo le telle modimo o etseditse lona modimo o hloka ho matlafatsa modimo o hloka ho lokisa moratuwa wa ka dumela Jesu ya lokisang batho dumela Jesu ya kgona ho hlonolofatsa motho a ka o hlonolofatsa modimo eno eo ke buang ka ena monna e mong ha bua ka ena o re a fihla Jesu dintho tsa fetoha banna ba ne ba tshwerwe ke lepera ba fola banna ba ne ba sekame letsheng ho sena batho ba ba thusang ba fola mosadi yana na le phallo ya ngwadi wa fola sikia o tshwereng ka fola ha o dutse lentsweng la modimo ke itse wena ntate Isaka o lemme nakong ya komello moratuwa ba ka tshepa modimo nako o omeletseng modimo a ka o jwetsa go sia mosebetsi bona e ntse ka wa hlamatseya tjena ko bitsitse go bolella batho ka lebitso la ka hobane modimo ke modimo a kgona ho hlokomela motho o tla o hlokomela sebakeng seo leng ho sona lebitso la morena Jesu ha le bokwe moratuwa wa ka ha re kene le batle di kgololofatso tsa modimo kgololofatso di teng bebele bua mantsana e re the Lord blessed him modimo a mo kgololofatsa ya ba motho o ntse a bua ya ba o ntse tsela pele ho bua ya ba o ntse tsela pele ho eketseha taba tsena di tswa ka ena katlo ena ha e tswa ka ena e tswa kutlong ya hae ha modimo ana re se bo wa tloa sebakeng sena hobane ke tla o kgololofatsa moratuwa wa ka re na le tendency ya se utlwe modimo hore sikiena ya hao ke tla e fodisa ebe o so mathile o ile kwana le kwana moratuwa wa ka re ke re dumele modimo maemong ohle go modimo o tla lokisa dintho e ka nna ba galo bona batho ba fihla kampani eo sebetsang ho yona o bona ba ntse ba promote wena o sala moratuwa wa ka nako ya tla haeba modimo o beletse sebakeng seo ntho kgolo ya tla yo tlelang ntho kgolo ya tla e tlalang bophelo ba hao o tla imakalla le wena o re na ebe ke a tleile jwang bebele banna ba bang ha ba bina thoko ba re nwa ene re ha ikena ya re
ke mohlolo ke mohlolo le nna ha ke ratwa moratuwa wa ka batho ba tla makala ba re na o ile ba etsahala jwang na ba re na yena ke mora wa so and so na yena ke mora wa motho o re mo tsebang ke o ba le fela ile ba le kutlo bo a o tsotele hore na o tla bole molata ha kae ha o tsotele hore na o tla bole boemong bofeng empa le ntho ka o tisetsang yona ke ena modimo ha le hlakoreng la rona modimo ha na le rona re a tlola modimo ha na le rona re tlala ka matla a matjha moratuwa wa ka dumela modimo moratuwa wa ka dumela Jesu moratuwa wa ka dumela modimo ya halalelang hobane yena modimo eo o hloka ho lokisa nna le wena o hloka hore matlafatsa ka lerato la hae dintho di ke se tsamaye hantle bophelong ba hao empa ke rata ho kgothatsa mantsweng ke re tshepa modimo boemong bo bebele re ya ba wa lema nakong eo ya ba modimo o ntse a mo hodisa ya ba modimo o ntse a mo matlafatsa ya ba modimo o ntse a mo fatholo ya ba modimo o ntse a mo phahamisa o hloka ho phahamiswa ke modimo dumela modimo kutlo e bohlokwa ho atlehisa motho kutlo e bohlokwa ya ho mamelisisa lentswe la modimo ha le bua le rona le re laya mme be re etsa ka lona ditshepiso tsa modimo re dutse ka ho tsona mme be le bua mantsana e re modimo ha se mora motho re ka fetoha seo a re tshepisitseng sona o tla se etsa modimo o etsa seo a o tshepisitseng sona ebe wa o thusa ebe wa re thusa kaofela ebe re atleha moratuwa wa ka o ka nna ba kopana le dintho di sa sebetsa hantle bophelong ba hao empa le ke rata ho tisetsa letsatsi la kajeno ke re ha o ka wa batla modimo ka pelo ya hao yohle ha o ka wa labalabela modimo ka boena bohle modimo eo o tla fetola bophelo ba hao modimo eo o tla o etsa ya ntjhafetseng modimo eo o tla fetola o tla o etsa ya lehlohonolo o tla fetola thonolofatso ho ba bang ha o na le kutlo e bohlokwa moratuwa wa ka na ebe o la kwa modimo o elelisa taba e fenna ebe ha ka o so ku modimo o eleliswa re ba kela dibitsa hao ka jeno sokolowe o phirele modimo ka bohlweki le ka bokgabane mohlomong ebe o sheba metswalle ya hao moratuwa wa ka ha eba lentswe la modimo le bua le wena ka jeno le re ha o ba ka o bakela dibitsa hao nna ke le modimo ke tla o fetola ko o tshwarele dibitseo tsa hao ka nnete modimo o tla fela a etse jwalo hore dibetsa hao la di ka tsa ba khubedu jwalo ka crimson nna ke le modimo ke tla o fodisa tsona kaofela modimo eo ya kgona ho fodisa mathata a ngwana wa motho modimo eo ya kgona ho fodisa boima ba ngwana wa motho ke modimo ya hloka ho thusa ke modimo ya ka re thusa nna le wena ha rona gore re dumele modimo gore re tshepe modimo re tle re bona ha modimo a re apesa mahau wa hae moratuwa wa ka a ko dumele modimo hle a ko tshepe morena Jesu hle a ko dumele modimo ya halalelang hle wena ngwaneso hobane modimo eo o tla o etsetsa ka ho loka ha hae ena modimo eo o tla o apesa kganya ya hae jwalo ka ntate Isaka moratuwa wa ka ya ileng a lema nako eo e kang di bophelo ha buo ya ba yena o tswela pele ho lema mme bebele re tisetsa hore ka modimo o nana le yena ya ba o mo fa katleho e kgolo ya ba modimo wa atlehisa motho mme modimo eno ya atlehisa motho o tla wa atlehisa le bophelong bona ha o ka wa mo tshepa wa mo dumela ya ba o dumela lentswe la hae ya ba o dumela mohau wa hae hore modimo wa ka nthuse modimo wa ka mfetole nketse ya lokele ha mboteng ba hao yena modimo eno o tla o tlatsa ka matla a o apese ka lerato la hao bebele e bua mantswana e re and Isaac sowed in that land and reaped in the same year 100-fold. The Lord blessed him, and the man became rich and gained more and more until he became very wealthy. He had possession of flocks and herds and a great household, so that the Philistines envied him. So mratu wa udula umudimo le batho be kamba o fetoela le batho be kamba tsheatsela yo tshepile modimo ka yona empane bibele mona e godisa ka hore e re batla ba fetoe mona tsela yo modimo haleluya ataba wa tletse ka teng mratu wa ka irata bua mantswana ke re kutlo e bohlokwa ntzibe ngale tsa sila ka jeno e kanna ba bibele bule le wena le tsa sila ka jeno o ga ha o ka wa utlwa lentswe la modimo ya ba o etsa ka lona ya ba o bakela dibetsa hao ya ba o utlwa lentswe le reng tlohong re lokise ditaba
lona bohle ba ingwetsweng ba kelang dibe tsa lona nna ke le Modimo ke tla le tshwarela tsona. Bibele e bua mantsana e re ke le fa moya o motjha mme ba hore le haeba o no se ja omela Morena Jesu kgale ya ba wa lahla tseleng yena ke nako ya hao ya hore o ko hopole Modimo o ko kgutlele ho yena o ka lokisa ditaba le yena Modimo eo ya bua mantsana a re ha ke tseba tumelo ya hao ke o bulela menyako e kekeng ya bulwa ya kwalwa ke motho ke o bulela ditsela ke o theolela gapu ya mahlohonolo. So moratuwa wa ka ha o dutse Modimong enwa a ka fetola bophelo ba hao a ka o matlafatsa a ka bula ditsebe tsa bona ba re fetwa batho ba utlwang mme ba re tlala ka lentswe la hae ka mehla ya ba tsohle tseo re di etsang di tla re atla ha re dutse lentsweng la Modimo. Morena Jesu a boko haholo moratuwa wa ka mantsibeng a letsatsi la kajeno Morena Modimo bua le nna o re ha o utlwa lentswe la ka mamellong ya hao boimeng ba hao bothateng ba hao nna ke le Modimo ke tla o etsa hantle. Bibele ha e bua ka tumelo e re ke tshepiso e tiileng ya dintho tse lebeletsweng tse so kang di ba teng. Tumelo ke tshepiso e tiileng ya dintho tse lebeletsweng. So e ba le tumelo ho Modimo, tshepa Morena Modimo. E ka nna ba bona eka dintho ha di tsamaye hantle, tshepa Morena Modimo. E ka nna ba bona eka dintho ha di sebetsa le hantle bophelong ba hao, tshepa Morena Modimo. Mme Modimo o tla fetola bophelo ba hao le ba ntlo ya hao yohle kaofela. Bibele e bua mantsana e re ya ba ka letsatsi le leng Paulo le Silas ba kwalletswe ba shapuwe haholo empane ba rorisa Modimo. Itseng ha ba Modimo a ntse ba rorisa ba bulela ba tswa ka moo ho thitse nako eo e kamba mongelebedi wa tronko ba tla ho ifinetha ya ba Paulo se re se wa ipolaya re sale teng kaofela ya ba bua mantsana rona re ka etsa jwang hore re bolokehe re ka etsa jwang hore re ke bolokeha re ha o ka ba moela Morena Jesu Kriste wa tswalola bobedi wena le ba ntlo ya hao le tla bolokeha. Moapostola Petros bua mantsana o re ha ho lebitso leo re le fuweng tlasa kgwedi le letsatsi a se lebitso la Morena Jesu. O re yena Jesu eo ya thalisitsweng bohle kaofela ka ga modumela o tshwarela dibe hobane ha hona lebitso leo re ka ga fediswang leo lebitso go le ka fediswang ka teng ka lona ha e se lebitso la Morena Jesu. Lebitso leo ke lebitso le matlafatsang, lebitso leo ke lebitso le fa motho matla a matjha, lebitso leo ke lebitso le apesa motho kganya e ntjha ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Moratuwa wa ka o hloka bona Modimo a sebetsa, o hloka bona Modimo a bula ditsebe tsa hao. Moratuwa wa ka kutlo e bohlokwa mme ha o ka wa utlwa Modimo ha re utlwa Modimo le haeba e ba mohlomong kgale ho lla ntho e itseng empa le Modimo a ntsa bua le wena hore ho tla loka o tla kgona ho mabelle ho fihlela Morena Modimo a o lokisitse dintho tse leng bothata ho wena. Ha o dumela hore ke ntse ke bua nnete, can you say amen wherever you are in the mighty name of our Lord Jesus Christ? Moratuwa wa ka ngeke ka kwala tshebeletso ya letsatsi la kajeno ke soka ko fa monyetla wa hore haeba hore ntate Thulo nna ke rata ho ba le kutlo, ke rata hore ke be le dikamano tse ntle le Morena Modimo. Morena Jesu re tlo ho nna jo o na o ka etsa jwang. Moratuwa wa ka ho amohelwa Morena Jesu Kriste ha o ametse Morena Jesu le Morena le mopholosi wa hao bophelo ba hao kaofela bo fetohile o tla o matlafatsa o tla o tshedisa o tla o tlasa ka matla hae wena dumela fela ho yena o tla o etsa hantle. Haeba o bua mantsana hore ntate Thulo ne ke so ka ke ba le dikamano tse ntle le Morena Modimo, ke ne ke so amohele Morena Jesu le Morena le mopholosi wa ka kapa ho dilaka ka mo amohele empa ke rata ho ntjhafatsa dikamano tsa ka le Morena Modimo. Ke kopa moratuwa wa ka o ko rapele le nna mantswe ana mme ke kopa hohle mo leng teng o phamise matsoho a hao re rapele ha mmoho ntsha le morao ka mantswe ana. Ke kopa hore Morena Jesu Kriste kena ka re ho nna kena pelong ya ka kajeno ko etsa Morena le moboloki wa bophelo ba ka ntshwarele dibitsa ka Morena wa ka tsohle tseo ke di entseng ho tloha bonyaneng ba ka ho fihlela kajeno ntshwarele tsona Morena wa ka lekileng. Ke kopa o nkamohele mmusong wa hao o nketse e mong ya laolwang ke wena. Ke kopa o nketelle pele dinthong tsohle tseo ke di etsang ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Kajeno ke bakela dibitsa ka mme ke bolela ka molomo wa ka ke re kajeno ke sebopua se setjha mme tsa kgale di fetile. Ke hlobotse motho wa kgale, ke hlobotse motho ya kgale ya sotlwang ke nama e bolang, ke apere motho ya motjha ya tletseng ka moya wa Morena Modimo. Morena wa ka busa pelong ya ka ka mehla ka lebitso la Morena Jesu ke ya rapela ntate. Amen and amen. Moratuwa wa ka Morena Jesu o etsa hantle haholo, o entse kgetho ya bohlokwa. Modimo wa ka wa tshepahala ka mehla. Ke
ke rona bana ba hao re inetse wena ka jeno ntate wa ka ke kopa o hlokomele peo ye boetseng ka hare ho rona o re apese ka mahau wa hao o re thusa o tlala ka matla le ho mamela le ho tiiselletsa mmusong wa hao ka mehla o sa tsotelei maemo ka lebitso la Morena Jesu Kriste, amen and amen. Baratuwa ba ka Morena Jesu a le etse hantle haholo a le hlohonolofatse le etse qeto e ntle haholo ka ho amela Morena Jesu e le Morena le mopholosi wa maphelo a lona. Baratuwa ba ka batlang kereke e ntle pela lona mo e buang ka efangeli ya pako le tshwarelo ya dibi, efangeli ya pheko le kgalalelo, e buang ka Morena Jesu a le jwalo sa boikaletho le tshwareyang ye re dumela Modimo fela, dumela Morena Jesu fela mme dintho tsa hao tsohle kaofela di tlalong. Morena Jesu a o etse hantle haholo empa ne moratuwa wa ka haeba le haufinyana le mona matamo ka kgona ho fihla teng ke rata ho memela ditshebeletsong tsa rona mona matamong ha Thetsane The Great Tabernacle, tshebeletso ya The Full Gospel Church of God, boetelli pele ba ntate wa ka ntate moruti Dr. Jakane. Moratuwa wa ka ke kopa o tlotla ba le rona tshebeletsong tsena. Morena Jesu a o etse hantle. Re na le tshebeletso tsa Laboraro ye qalang ka 6 ho ya ka 7 o'clock le tshebeletso ya thapelo. Re na le tshebeletso hape moratuwa wa ka Sontaha di qala ka 8:30 ke le tshebeletso ya thapelo ya 9 o'clock, tshebeletso ye akaretsang ya qala ka 9 o'clock. Mme moratuwa wa ka ke a o mema hore tlo be le rona Sontaheng sena matamong ha Thetsane The Great Tabernacle, tshebeletso ya The Full Gospel Church of God. Wena moratuwa wa ka o ke wa ikwahlaha tseba hore mona re bolela efangeli fela ya pako le tshwarelo ya dibi, efangeli ya pheko le kgalalelo ya hore bohle kaofela re batle pele mmuso wa Modimo mme tsohle tseo re di hlokang re tla di etsetswa ha morao. Morena Jesu a o etse hantle o hlolela ho hlohonolofatse bolokwa ke Modimo o sireletswe ke yena haholo. Mme moratuwa wa ka ke kopa re tlotla re amohela tlhohonolofatso mantsibeng a letsatsi la kajeno hohle mo leng teng ke kopa re amohele tlhohonolofatso ena. Modimo ntate, Modimo mora, Modimo moya o halalelang o re hlohonolofatse mme o re boloke o re kgantsetse sefahleho sa hae mme o re hauhele o re teletse sefahleho sa hae ho rona mme o re fe kgotso. Mohau wa Morena wa rona Jesu Kriste, lerato la Modimo ntate, kopano matsibiso le moya o halalelang di boloke e mong le mong wa rona ka mehla yohle ka lebitso la Morena Jesu Kriste, amen and amen. Moratuwa wa ka e ka ba thabo e kgolo ka ga kopana ka kerekeng. Morena Jesu a o etse hantle haeba letsatsi la kajeno kgethile ho nka Morena Jesu le Morena le mopholosi wa bophelo ba hao ke kopa o kene Facebook mo hona jwale search Elan Phulo Facebook mo le hona moratuwa wa ka o nketsetse molaetsa mo rona de Thulo ka jeno ke nkile Morena Jesu le Morena le mopholosi wa ka. Morena Jesu a o etse hantle haholo a o hlolela ho hlohonolofatsa o bolokeile wena le bantlo ya hao mme o sireletsehile. Dumela Modimo batla o tsamaya le Modimo ka mehla mme Modimo tla o tshedisa wena le bantlo ya hao. Sala le Morena Jesu Kriste haholo ba ballwa ke yena moratuwa wa ka. Hopola hle hore kutlo e bohlokwa hore re atle re lokela re be le kutlo hore re phonyeletse re lokela be re le kutlo hore re dule ntho tsa rona di hantle ka mehla ke ha fela re na le kutlo. Morena Jesu a o etse hantle haholo a o hlohonolofatse. Hopola hle hore o ambassador ya Modimo ha o kgethile o tsamaya le Morena Jesu o ambassador ya Morena Modimo. Emela Morena Jesu motseng o leng hona mo sebetsang teng ka bohlweki le ka kgalalelo. Morena Jesu a o etse hantle haholo a o boloke a o sireletse.